Malawi Today. Mulibwanji ine ndi bino kwambiri. Assalamu alaikum. Ine ndosanga kwambiri kuona nkhope zosanga chonchi. Inenso ndosanga kwambiri. The last time tilabula pano usiku nthawi ija naye kugawa chimanga chija naye mapa unayo usiku wanga hayo unayo usiku ndimani tu maona nkhope zosanga choncho ndiyosanga kwambiri kuli ndabwe yaine kuti weyamba ticheze pakanthawi tayi ine ndinakoswani kwambiri pazaka 5 years ndi amushwa inunso munaniso wanso pazaka 5 osanyamiza atwaye munaniso aje sabwino ngati mainiso ndiye tonse pa 16 tiyenda limodzi ndintima umodzi kupita kukila chonge kwena kuja odindi whatever kuti boma ili boma loipa lichoke. Chifukwa Malawi alipa mavuto, Malawi alipa moto, Malawi ndozunzika kwambiri, palibe ufulu. Muntu kutanene ichi akumangidwa, kutalembe ichi akumangidwa. Ife silifuna Malawi ankhanzaye, silifuna Malawi wachipanyi chimodzi. Ndipo mukapanga mistake munga munachita pa 2020 ndikusankhanso MCP mubwera kuzaka 31 za chimodzi za chipanyi chimodzi. Mukufuna zimene ya? Yeah, I don't think so. I don't think so. Choncho ine ndabwera navomera kubwera kuno one thing kuli ndikupulumutsa inuyo. Ndipo ndikupulumutsani pa September 16 ndikupulumutsani inuyo. Mukhala ufulu ngati nthawi ya 2019. Chachwe ndifuna kukonza dziko lino. Malawi watsopano, Malawi sadachiteze ayi, kapena nyika ayi, kapena madea ayi. Lidya nsima kaka 3 kaka 9 kaka 5 walibeka zosavuda
mene mkafa kudira ba wajaru kulakuja chakula chenche osantitezea Jojo tini programu ya fertilizer chese za kwa mbipa sa cheda kudi fertilizer mabwino wachiba karebo kudi nonse wakani Nimai opeza fertilizer mindamani Dimigoye Komanso ndabwesa manifesto Dimigoye manifesto matu It's only 90 pages Ilimu Kizungu Ilimu Kichumbuka Komanso Mukichewa Mese kuyelenga zimenezo Kama tofrika kwa mbili Nukudi manifesto emeneo ndi yanu Timati people sent out the manifesto Emeneo zonse zimenemo ndi zanu Zime tifatu kuchitleni inu Divi oye Choyamba Ifuna kuti Masukulose akaya ulele Divi oye Dikila zimezo Unampalense Akandu kachiwili Tifuna kusinta Menete mandesila boma muno Kuli chuma chitoi kulikulongwe Chipile mizi My district yonse ikindi budget 5 billion Mukafuna kakumanga usukulu Kachani Kachibata Kanseu Mugwilizane Komanso mlembe antwa mizyo Udapeze nchito Apeze makobili bamono Kuti Asipirulanso Ibi boyeo Zimenezo tijila Kwa kuti teke Chinto kimozi Voting Diendi kupempa nonse Mukajuka panolero Mukile kuli konse bakomoli lonse Kwa antamina imizi Achikulile Mauze watanze kambi Mungamena alongosa Kuka dola benchi pili Mene ala votere Komanso siku la vote Muza Panjinga Kaya ni marungu hapasi panado Maatenge Kulimpaka Aliyense akavote Tifatu tuwine first ballot Shwati bilaka chiwili Atibera Afa atibera Chonjo tiwine Choyamba First ballot Vote yoyamba was Time tiwine zimetamfrazmezo Aliyense akavote first time Mama 6 o'clock Pa 6 September Mukakhale panze bayandito Paka 4 o'clock Mas mukavote Mukateo Mavuka amena tinao Waka kumbuyo kwa atu Ndekuli kandi ziko Lokome ya Antonse Malawi Osatokome Antundu Mozi Kabina Deli Mozi Kabina Mpingo Mozi Kwa lokome ya Malawi onse Ndima amena ndikulizo kwa mbili Tukupila kutai Ziko mwende anjila Zako maranso basogolo Kama ambila kutai sen Ziko mkwa